Les amis, Jérémie chapitre 17, versets 7 à 8 nous dit « Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient, et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte, et il ne cesse de porter du fruit. » Il ne fait aucun doute que nous vivons dans une époque incertaine. Personne ne sait ce que demain nous réserve. Cependant, ce qui nous est inconnu est connu de Dieu. L'incertitude concernant les choses de cette terre ne devrait jamais être une raison pour qu'un croyant ait peur. Bien sûr, nous ignorons ce que demain, la semaine prochaine ou le mois prochain nous réserve. Cependant, en tant que croyants appelés à marcher par la foi et non par la vue, nous pouvons avoir foi en cette vérité. Jésus-Christ est vivant et assis sur son trône. Nous pouvons avoir foi en ce qu'il a compté les cheveux de notre tête et que, bien avant que nous soyons formés dans le sein de notre mère, Dieu nous connaissait déjà. Il connaît notre aujourd'hui et il connaît parfaitement notre demain. L'incertitude peut prendre plusieurs formes. Elle peut être financière, liée à la santé ou concerner nos relations. Ce sont dans ces moments d'incertitude qu'il peut être difficile de garder une perspective positive, car l'inconnu peut paraître plus grand que tout. Néanmoins, votre foi doit reposer fermement sur la parole de Dieu et non sur ce que vos yeux naturels peuvent voir. Votre certitude doit venir de la parole de Dieu. Votre certitude doit venir de ses promesses. L'un des meilleurs passages bibliques pour écraser les sentiments de peur qui accompagnent l'incertitude se trouve dans Matthieu chapitre 6, versets 25 à 34. C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie, de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtus. La vie n'est-elle pas plus que la nourriture, et le corps plus que le vêtement? Regardez les oiseaux du ciel. Ils ne sèment ni ne moissonnent, et ils n'amassent rien dans des greniers, et votre Père céleste les nourrit. Ne valez-vous pas beaucoup plus qu'eux? Qui de vous, par ses inquiétudes, peut ajouter une coudée à la durée de sa vie? Et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement? Considérez comment croissent les lys des champs. Ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon même, dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt ainsi l'herbe des champs, qui existe aujourd'hui et qui demain sera jetée au four, ne vous vêtira-t-il pas à plus forte raison, gens de peu de foi? Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas « Que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus ?» Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Prions ensemble. Père céleste, toute la gloire t'appartient. Tout l'honneur t'est dû. Je prie parce que j'ai besoin de toi. J'ai besoin de ton amour, et j'ai besoin de ta grâce. Je ne sais pas ce que demain me réserve. Je ne sais pas ce qu'il réserve à ma famille. Mais, Seigneur, je sais que tu as dit dans ta parole de ne vous inquiéter de rien, alors je te cherche pour recevoir direction. Je te regarde avec des yeux de foi pour obtenir conseil, provision et guidance. Je refuse de m'appuyer sur ma propre intelligence, car lorsque je regarde avec mes yeux naturels, rien ne fait sens. Cependant, je crois qu'il y a un but plus grand que ce que mes yeux peuvent voir. Il y a une raison pour laquelle je traverse cette épreuve, ce test. Et si je dois passer par cette épreuve parce que c'est ta volonté, je te demande de me donner la force. Accorde-moi la foi pour tenir ferme et persévérer. Je te prie de rester à mes côtés, Seigneur Jésus. Je ne sais pas ce que je vais affronter demain, mais je sais que ta parole me dit de me soumettre à toi, car tu rendras mes sentiers droits. Je sais que ta parole, dans le livre d'Ésaïe, me dit que lorsque je passerai par les eaux, tu seras avec moi.
et les fleuves ne me submergeront point. Que je marcherai dans le feu, je ne serai pas brûlé, et la flamme ne m'embrasera pas. En ta parole, je place ma confiance pour demain. En ta parole, je place mon espérance et ma foi pour demain. Tu connais le nombre des cheveux sur ma tête. Tu me dis de ne pas craindre, car je suis plus précieux pour toi que beaucoup de passereaux. Je te rends grâce pour ta parole, car elle me donne confiance et force lorsque je suis au plus faible. Seigneur, je te demande de mettre une haie de protection autour de moi, autour de ma famille, de mes enfants. Place une haie autour de notre santé, autour de notre maison. Je demande que le sang de Jésus-Christ, le roi ressuscité, couvre chacun de mes pas. Tu es un Dieu qui veille sur moi. Tu es fidèle pour ne pas laisser mon pied chanceler. Tu es un Dieu qui ne dort ni ne sommeille. La victoire t'appartient. La guérison ne se trouve qu'en toi. La restauration vient uniquement de toi. Ma protection est sous le sang de Jésus, ce sang qui ne perd jamais sa puissance. Je te loue et te remercie d'avoir entendu ma prière. Amen. Que l'Éternel te bénisse et te garde, que son visage brille sur toi sans tard, qu'il t'accorde sa grâce infinie et qu'il te remplisse de sa vie. Que l'Éternel tourne vers toi sa face, qu'il t'accorde la paix sans aucune trace de peur ni de trouble dans ton âme, que sa lumière sur toi flamme, que la paix du ciel descende en toi et que l'amour y déploie ses bras, que ses anges veillent sur ton cœur avec la force de sa douceur, que chaque mot murmuré dans l'air soit comme une prière sincère, portée par le vent sacré des cieux, que ton esprit reste lumineux. dans la vallée de l'ombre et du doute, que l'Éternel t'éclaire en toute route, que ses promesses soient ton bouclier, garde-les en toi sans jamais plier, que la paix du ciel descende en toi et que l'amour y déploie ses bras, que ses anges veillent sur ton cœur avec la force de sa douceur, que la paix du ciel descende en toi et que l'amour y déploie ses bras, que ses anges veillent sur ton cœur avec la force de sa douceur. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. Si ce message vous a touché, alors abonnez-vous et activez la cloche. Votre soutien est précieux
et nous aide énormément à grandir pour partager encore plus d'espoir et de foi. Ensemble, répandons la lumière. Que Dieu vous bénisse abondamment.